Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Habil Kurnia Hardi. Saya berasal dari kelas 11 F1, nomor absen 14. Dan rekan saya Amal Fadilah dari lokal 11 F1, nomor absen 6. Baiklah, pada kesempatan kali ini kami akan menampilkan sebuah video mengenai pidato adat dari Minangkabau, yaitu pidato adat Pasambahan tentang menjapui marapulai. Selamat menyaksikan. Sambah suji diirikan, salam jemudo disusun. Maaf diminto bakai penghulu, niniak mama. Nan gadang indak tasabui namo, nan ketek indak tasabui gala. Ambiak siriah di dalam carano, kita mulai pembicaraan nanko. Sambah dikembalikan, mu pakai kita mulai. Sultan, duduk kita di siko, bukan duduk nan bapawu. Tagak kita, bukan tagak nan bapa ranti. Nan menjadi buah runjangan di kami pihak si pokok. Bungolah kambang, putiaklah menjadi buah. Sesuai janji nan kita buat, sesuai padan nan kita ukur. Kami datang menjapui marapulai. Naknyo dibawa ke rumah anak daro. Naknyo tarang nan kakalam. Naknyo tibo nan ditunggu. Baal kira-kira si Sultan. Alhamdulillah Sultan, sepanjang rundiang Sultan tadi, rasanya lah saiyo kita dalam batin. Lah sapandapek kita dalam bicara, ayamlah lari ke dapur. Siriahlah pulang ke gagangnya, kami pihak di sekolah sadio. Jom marapulai nan ka dibawa, hanya saja iko adonan kurang dalam menjampuikan. Atau terlambat kami mengaluan, maaf jua nan kami pintu. Kok itu nan Sultan sampaikan, sananglah hati kami. Jika baitu, elok kita berdiri, kita iriangkan marapulai. Sesudah nan ko, menuju rumah nan lah sadio. Menjalang itu, mu pakai kita jalankan, marilah kita langkahkan kaki. Onde tuan oi, urang basile bagalombang, onde kanduang oi, sirianan gala pinang manai. Sekian pidato Pasambahan menjemput marapulai dari kami. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan karena kami masih belajar. Saya Amal Fadilah Dan saya Habil Kurnia Hardi mengucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.